Pantra underbone ni mga ka-star. Start karon Pantra underbone. Kani nga starting kategory karon. Start ta. Alright, start ta. Pantra underbone ha. Ora. Balik-balik na nara. Pantra underbone. Ora. Ball in. Babak na. Ora. Ora. Oh, nara. Ini trio. Estima sa akwan. Masuk jujug tay. Yun no. Sabi. Downhill. Ora oh. Ora. Oh, hey. Ora oh. Yun no. Sabi bay. Ora. Yung kalapi ang first ha mo ni. Yung kalapi. Ara mo ni first round sa Pantra kategory ni. First. Tagaan yung kulapi. Amber. Oy Dol, shout out Dol. Oh, shout out. Oy, kumusta sa man Kintoy? Wala pa? Oh, wala. Wala na, layo na kayo. Birlapa na ning uban ani ron. Wala. Muni sikan. Sikan niya. Number 18 Sikan. Dili basta-basta restrict la diri karon. Diri kulba yung jutay diri yo. Ay sunon ba? Now. Muraw. Kuni diri napita, restrict. Yung sunon jutay. Tagan nyo kalapi mo ni first ha, first. Ora, sabi dan luga jud. Awan nyo na o. Nanay na pulgot motor dito. Kurang isa, tungas na. Kani, sikan eh. Muna yung sikan, number 10. Dol! Okay ra, Dol! Wara, yun o. Okay. Di, ara. Nagawas na. Oh, lapas. Lapas. Overlapan na, overlapan. Otoy first na, overlapan na. Sikan ni sikan. Ano yung sikan? Oh, dia rappers. Wala. Ah, first na. Wala, nalapas ng uban. Asa na lang agi. Muni, sikan ni, number 10. Oh, yun no. Basta-basta po. Wara. Palupad na. Wait na yun. Grabe. Grabe ka doon yung dalan. Wara oh. Wara oh. Ya, lungag na po speakers. Basta. Hindi basta-basta diri ang restrict kay grabe ka kuan didli. Oh, yara. La. Bos. Oh. Apa na oh? Ang lupa ng motor. Apa isa? Peter.